Allez, c'est parti, premier tour de bateau, donc voilà, c'est chargé comme jamais, donc direction le poste 29, donc pour Pierrick Briand et Jérôme de Parnay. Voilà, donc je les emmène avec le bateau, du moins j'emmène le matériel, eux vont se déplacer donc à pied, puisqu'ils n'ont pas le droit de monter dans les bateaux. Donc voilà, là je vais longer toute la bordure et puis j'ai 2 tours à faire. Là, mine de rien, on a mis un peu plus de 500 kg de matériel dans le bateau, donc j'espère que la traversée va bien se passer. Et on attaque donc du coup les lives FFPS à partir de 14h. Et moi bien sûr je vous tiens au courant donc sur cette chaîne de ce qui se passe dans la journée et notamment peut-être des poissons qui seront pris et tout ce qui va avec.